Lungh ndiev maaih qiex nyei ga'naaiv yiem Ziouv nyei buoz. Nyungc-nyungc orqc, Tin-Hungh zeix ziangx nyungc-nyungc aqv, yiem Ziouv nyei buoz-ndiev nzengc aqv. Jangx taux zinh ndaangc yie zaeng norqc, zorqv jei daaih zaeng jienv norqc, zorqv wuov hlauv-gaeng ndiux jienv gaeng wuov dongz nyorng nyorng nyorng, norqc buatc norqc ndaix daaih yietv nyorqv jei nqopv jienv. Jei nqopv jienv mingh taux buatc nqopv jienv zorqv duqv norqc daaih a'hneiv gau naaiv nyei nzuonx aqv. Liuz naaiv nzuonx zorqv hlang ndoh jienv, liuz yie aengx beiv taux norm dorngx, yiem ninh nyei buoz-ndiev. Hnangv yie zorqv duqv norm norqc naaic, yie naaiv nor ninh daic aqv, ongx nor ninh ndaix orqc. Liuz fih hnangv nyei Tin-Hungh liouh mbuo, tengx mbuo. Tin-Hungh ninh maiv mietc mbuo, baac mbuo zuqc muangx ninh nyei, mbuo sienx kaux ninh mienh mbuo zuqc muangx ninh nyei waac, oix zuqc gan longx ninh. Cingx daaih gorngv liouh nor aengx nangh, nanv nor daic aqv. Liuz hnangv naaic mbuo cingx daaih gan longx ninh, ninh maiv zoux waaic bun mbuo, ninh maiv zoux haaix nyungc bun mbuo. Yiem ninh buoz-ndiev yiem nyungc-nyungc maanc horngh yiem ninh buoz-ndiev. Tauv qiex, da'faanh maaih tauv qiex ga'naaiv yiem ninh buoz-ndiev orqc. Hnangv naaic mbuo doqc naaiv Sing-Sou mangc gaax orqc. Yopv 12 zaang da'juov taux da'10 yiemc. Yiem naaiv deix yietc zungv maaih haaix nyungc maiv hiuv duqv Ziouv nyei buoz hnangv naaiv zoux? Dangh faanh ziangh jienv maaih maengc nyei ga'naaiv caux zuangx baamh mienh tauv nyei qiex yiem ninh nyei buoz. Yietc zungv yiem ninh buoz nzengc, buoz-ndiev nzengc mi'aqv. Liuz hnangv naaiv mbuo sienx kaux ninh mienh mbuo cingx daaih oix zuqc gan jienv ninh, muangx jienv ninh. Ninh njaaux nyei diuh diuh lingc mbuo zuqc ei jienv zoux. Mbuo yaac zuqc zoux zunh ninh kuv fienx, yaac zuqc zoux jienv nyungc-nyungc gong ei jienv ninh mingh. Liuz cingx daaih ninh liouh jienv mbuo, ninh mv zoux mbuo daic sueih binc mbuo. Mbuo mv muangx waac nor mbuo mingh ceux nor, wuov nzunc hnoi weic haaix nyungc? Mbuo mingh buangh zuqc sic aqv. Buangh zuqc sic, zuqc bun mienv naaiv ih zanc norm mv gitv lungh ndiev naaiv, taux naaiv gitv lungh ndiev. Yesu yaac caux mbuo yiem nyei, mv baac mienv yaac caux jienv yiem jienv nyei. Liuz mv baac se gorngv mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv nitv fatv Tin-Hungh nor, mienv zorqv aqv, mienv dorh mingh hoic mbuo, zeix mbuo. Cingx daaih mbuo oix zuqc nitv fatv Tin-Hungh, oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh, mborqv njaaux mbuo, bun mbuo oix zuqc hiuv duqv taux Tin-Hungh hnamv mbuo cingx daaih mborqv njaaux mbuo oc. Mbuo aengx mangc jienv mingh diuh kang mangc gaax. Haaix dauh nzorng ninh nyei gorx-youz? Haaix dauh nzorng ninh nyei gorx-youz? A'jang yie jiex hmien fin-saeng yaac doqc taux naaiv oc. Gorngv taux nzorng ninh nyei gorx-youz, mbuo dauh dauh naaiv mbuo mv haih nzorng mbuo nyei gorx-youz. Gorx-youz zoux dorngc mbuo, mbuo yaac maiv haih nzorng. Mbuo corc oix zuqc zoux longx bun ninh. Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, gorngv mbuo mv gaengh sienx nor, wuov norm ziangh hoc mbuo yiem Saadaan nyei buoz-ndiev naaic, maaih nyei lorqc. Mienh gorngv doqc mbuo, mbuo yaac dau mienh. Mienh gorngv doqc mbuo, mbuo yaac caux jienv nzaeng yaac maaih nyei. Nzaeng nor mborqv jaax oc. Yietv zoux dangh nor, maaih dauh laengz suei nor mv mborqv, mv zeiz nor mborqv jaax. Haaix dauh gauh mau deix nor, dauh nyiemc suei nor, daaih longx mi'aqv, mv mborqv jaax. Liuz mbuo mienh gorngv doqc mbuo, mbuo yaac oix zuqc nyorm, oix zuqc laengz suei nyei, oix zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo mv sienx nor nyei ziangh hoc nor mv baac daaih maaih mienh zoux nyei, yietc zungv zoux nyei dau mienh. Mienh qiex jiez hemx mbuo, mienh yaac haih mborqv mbuo nyei. Maaih deix mienh nzunc baav zungv mienh mborqv mbuo, mbuo zungv mv guen nor, maaih deix naaic mv guen. Maaih deix nor daaux nqaang mborqv seix haic oc. Buatc cuotv TV maaih ziex dauh zuqc mienh mborqv, mv baac ninh mv haih daaux nqaang mborqv mienh, buatc ninh gengh nyorm nyei. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo mangc gaax naaiv da'yietv Yo^han da'faam zaang 15 yiemc, haaix dauh nzorng ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se daix mienh nyei mienh. Meih mbuo yaac hiuv duqv daix mienh nyei mienh maiv maaih yietc liuz nyei maengc yiem ninh. Mbuo jangx duqv nyei fai? A'hnoi mbuo fei fin-saeng yaac gorngv taux mbuo maaih zuiz yiem jienv mbuo dauh dauh mienh nyei. Mbuo cingx daaih oix zuqc borngz taux hingh. Mbuo zuqc zuiz gunv jienv mbuo. Gorngv mbuo mv borngz taux hingh, mbuo mv kaux Ziouv nor, mbuo borngz mv hingh zuiz nyei qaqv, zuqc zuiz gunv jienv. Ninh gorngv taux mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz nor, mbuo biaux ndutv daic nyei qaqv gunv mbuo mi'aqv. Se gorngv mbuo maiv hnamv mbuo nyei gorx-youz nor, ninh gorngv ninh yaac biaux maiv ndutv yietc liuz nyei maengc. Ninh yaac mv maaih yietc liuz maengc yiem naaiv. Ninh oix zuqc hnamv mienh aav dangh wuov yiemc, ninh buatc taux hnamv gorx-youz wuov oc. Liuz ninh oix zuqc maaih hnamv mienh nyei hnyouv, ninh cingx daaih maaih yietc liuz nyei maengc yiem ninh. Naaiv mbuo doqc wuov deix Ging-Sou naaiv yie mv buatc cuotv naaic oc, yiem Matv^taai Sou, yie mv jangx setv mv bei. Matv^taai Sou da'hmz zaang 27, 28, 29, 30 yiemc wuov, mbuo haaix nor mbuo mangc jienv mingh. 28 yiemc wuov jangx taux naaiv ninh gorngv lungh ndiev nyei ga'naaiv, jangx gorngv taux wuov, lungh ndiev nyei ga'naaiv meih buatc nzueic nor meih za'naaic hanc mi'aqv, meih za'naaic duqv mi'aqv. Ninh aengx maaih joux waac yiem naaiv gorngv jienv Matv^taai da'hmz zaang 28 yiemc. Ninh gorngv meih mangc buatc wuov dauh sieqv nzueic nor meih zungv hienx liuz aqv. Ninh gorngv zaqc nyei mbuox meih, Tin-Hungh nyei waac naaiv za'gengh zien haic nyei, weic zuqc ninh buatc nzengc meih mi'aqv. Hnangv naaic meih mbuo hnamv taux haaix nyungc nor ninh daaih cuotv aqv. Cuotv daaih ninh daaih buatc nzengc mi'aqv. Tin-Hungh ninh buatc mbuo nyei hnyouv, ninh zaah mbuo nyei hnyouv, ninh mv zeiz zaah mbuo nyei sin zaangc, ninh zaah mbuo nyei hnyouv, mangc mbuo nyei hnyouv, mbuo zoux longx nyei jauv hnangv nor hnangv. Liuz mbuo mv za'gengh hnamv mbuo nyei gorx-youz nor, mbuo mv maaih yietc liuz nyei maengc yiem mbuo nyei maengc yiem. Mbuo naaiv zuqc hnamv mbuo nyei gorx-youz, jang Jiem Hinv fin-saeng yaac gorngv taux hnamv mienh nyei jauv. Maaih doqc taux Ging-Sou hnamv mienh nyei jauv, mbuo oix zuqc hnamv mienh. Mbuo cingx daaih nduov maaih maengc, maaih Tin-Hungh bun nyei maengc yietc liuz yiem jienv nyei. Liuz mbuo aengx mangc wuov yiemc mangc gaax, ganh kang mangc gaax oc. Biaux ndutv haih daic nyei qaqv duqv maengc ziangh. A'hnoi ninh gorngv taux wuov dongh naaiv oc, Yo^han da'yietv Yo^han da'faam zaang 14 yiemc. Mbuo hnamv nyei gorx-youz ziouc hiuv duqv mbuo biaux ndutv daic nyei qaqv duqv maengc ziangh jienv. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh corc zuqc daic nyei qaqv gunv jienv. Mangc gaax, jiex gorngv wuov, daic nyei qaqv corc gunv jienv mbuo nyei. Mbuo mv hnamv mienh, mv hnamv gorx-youz. Mbuo zuqc hnamv gorx-youz. Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo benx yietc biauv mienh, mv gunv yiem haaix. Maiv sienx nyei mbuo yaac zuqc hnamv ninh mbuo, mbuo yaac zuqc zoux kuv sic dorh ninh mbuo sienx. Hnangv naaic cingx daaih mbuo zuqc aengx zoux kuv sic, mbuo cingx daaih zuqc hnamv gorx-youz, mbuo cingx daaih maaih yietc liuz nyei maengc yaac maaih haih biaux ndutv daic nyei qaqv maiv zuqc gunv mbuo. Gorngv mbuo maiv hnamv nor, mbuo biaux maiv ndutv daic nyei qaqv. Mbuo mangc E^fe^so da'nyeic zaang da'cietv yiemc yaac maaih yiem wuov nyei, maaih taux Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, ndongc haaix korv-lienh mbuo oc. Mbuo mangc jienv mingh, mbuo aengx mangc jienv mingh oc. M'normh maiv zeiz seix waac hnangv mbietc seix nyanc hopv fai? Nyanc hopv nyei mueiz fai? Zeiz nyei oc. Mbuo Tin-Hungh bun mbuo maaih m'normh, mbuo zuqc seix waac. Seix waac seix haaix nyungc? Seix waac zipv longx nyei waac, zipv kuv waac, hnangv mbietc seix nyanc hopv nyei mueiz. Mbietc seix nyanc hopv, haaix nyungc kuv, mbuo ziouc haiz oix nyanc wuov nyungc. Mbuo nyei m'normh yaac fih hnangv nyei, oix zipv kuv waac, oix zipv Tin-Hungh nyei zien leiz, zipv Tin-Hungh nyei kuv waac yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo doqc sou mangc gaax oc, Yopv 12 zaang 11 yiemc. M'normh maiv zeiz seix waac. Naaiv yie hietv jienv wuov norm mark wuov yie hietv oc. Liuz hnangv mbietc seix nyanc hopv fai? 12, mienh gox maaih cong-mengh siouc nyuonh ndaauv nyei mienh haih bieqc hnyouv. Liuz yie aengx jangx taux, a'jang gorngv mbuox mbuo m'normh hoz wuov, yie m'normh hoz. Liuz meih mbuo m'normh bieqc nyei, mv baac mbuo mangc buatc fih longx fih hnangv nyei, weic zuqc mv muangx waac daaih gorngv m'normh hoz, jangx yie gorngv mbuox oc liuz. Mv baac cong-mengh nyei mienh, mienh gox mienh maaih cong-mengh. Yie naaiv gox, gox jienv daaih aqv. Gox aqv, mv baac yietc aax haaix nyungc yaac maiv hiuv, yietc nyungc yaac mv hiuv. Buatc liuz liuz mi'aqv, buatc baac la'kuqv mi'aqv. Mienh caux yie gorngv waac gorngv baac yie la'kuqv mi'aqv. Mienh nyei mbuox naaic baac hnangv la'kuqv mi'aqv. Maiv maaih yietc nyungc maiv yietc nyungc cong-mengh yiem hnyouv. Liuz loz-hnoi mienh gorngv taux mienh gox maaih fiem-jei, dungz gox maaih orn-lorqc nyei. Mienh yaac beiv taux naaic orqc. Mv baac yie naaiv mv maaih haaix nyungc, yie mv maaih cong-mengh yaac mv maaih haaix nyungc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih maengc duqv ziangh jienv nor, yie a'hneiv haic nyei, laengz zingh haic Tin-Hungh. Dongh ninh mbuo gox deix wuov baan wuov, ninh mbuo gengh maaih cong-mengh nyei, nyei nyaam mbuo, ga'nyaam mbuo deix, wuov deix nyei muangx zanc dorc mbuo, ninh mbuo naaic nzung nyei jauv haaix nyungc ninh mbuo hiuv duqv, ninh mbuo haih, ninh mbuo gengh maaih cong-mengh longx haic nyei. Liuz yie aengx gauh lunx dien ninh mbuo, baac yie zuqc horpc zuqc caux ninh mbuo hiuv duqv nzung nyei orqc, mv baac yie yietc aax yaac mv hiuv. Nzung nyei jauv zinh ndaangc faix wuov caux jienv jouh benx houh saeng nyei ziouc mingh nziaauc, mingh ganh norm laangz nziaauc. Mienh baaux nzung yie mbuo yaac dau duqv nzengc. Mienh baaux nzung fungx cuotv, fungx yie mbuo cuotv jauv, yie mbuo yaac baaux, baaux, daux jienv mingh, baaux jienv mingh duqv nzengc. Duqv nyei, daaih, baac daaih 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 gau liuz, biaux jienv daaih daaih gau liuz, la'kuqv nzengc mi'aqv nzung. Jiepc zaangv nzung yie yaac haih nyei, mv baac zoux gau la'kuqv nzengc, mv hiuv yaac. Zanc naaiv mbuo ganh nyei, mbuo hnyangx-jeiv mbuo yaac mv jangx aqv, mv hiuv aqv, kouv haic. Baac laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Liuz mbuo aengx mangc jienv mingh mangc gaax oc. A'hneiv zoux longx ziux ninh zoux duqv taux nyei. Za'gengh mbuo sienx kaux ninh mienh, mv sienx kaux ninh mienh mbuo yaac da'fih hnangv yaac horpc zuqc longx nyei jauv yiem naaiv lungh ndiev, horpc zuqc zoux nyei longx nyei jauv. Mbuo mangc gaax Gorngv Seix Zaangc da'3 zaang 12 yiemc. Baamh mienh ziangh seix zaangc maiv maaih haaix nyungc gauh longx ninh a'hneiv zoux longx ziux ninh zoux duqv taux nyei. Za'gengh zien nyei mbuo haih zoux duqv taux mbuo ziangh seix zaangc mbuo maaih maengc yiem jienv lungh ndiev mbuo oix zuqc zoux longx nyei jauv. Zoux kuv sic nyei jauv mbuo oix zuqc zoux jienv mingh. Kuv sic yietc liuz yiem, waaic sic nor dangh jiex mi'aqv. Waaic sic haih buangh mbuo haih buangh zuqc nyei, mbuo zoux orqv nyei mbuo haih buangh zuqc. Yopv buangh zuqc kouv jiex ndaangc. Yopv naaiv gengh kouv haic, korv-lienh gau mbuo baamh mienh naaiv mbuo mv haih siouc duqv hnangv nor mbuo zuqc naaiv ih zanc mbuo mv jaax lungh ndiev naaiv mbuo mv maaih haih nor haih div duqv ndongc ninh naaic aqv. Mbuo mun diqv dien mbuo zungv haih kouv gau mbuo mv haih ndongc ninh naaic. Ninh naaic auv-jueiv fu'jueiv ngongh maaz saeng-kuv mienh zorqv nzengc mingh orqc, aengx ninh ganh aengx sin aengx butv nqomh huv baengc daaih. Hoic jienv ninh naaiv gengh se maiv zeiz sic. Ninh gorngv taux ninh, Tin-Hungh zoux haaix nyungc hoic ninh hnangv nor bun ninh, baac Tin-Hungh nqa'haav cuotv taaih ninh duqv longx gau, laengz zingh haic Tin-Hungh bun ninh duqv longx, ninh aengx duqv lunx njiec daaih hnangv wuov fu'jueiv nor aengx lunx daaih aengx longc siang auv longc auv lunx nyei. Liuz aengx wuov aengx maaih zoux daaih aengx gauh benx jiex dongh zinh ndaangc wuov baan mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc. Weic bun mienh, weic bun meih mbuo haih benx dunh yunh nzoih nyei mienh. Yaagorpc da'1 zaang da'4 yiemc, oix zuqc longc noic diev taux daauh weic bun meih mbuo haih benx dunh yunh nzoih nyei mienh, maiv caa yietc nyungc. Zeiz nyei fai? Mbuo zoux longx nyei jauv mbuo zoux jienv mingh nor, yietc liuz longx nyei, yietc liuz duqv Tin-Hungh nyei fuqv ceix bun mbuo. Gorngv mbuo normh hoz, hnangv jiex gorngv normh hoz, mbuo yietc zungv normh bieqc nyei lorqc. Liuz mv baac mbuo yangh dorngc jauv mingh nor, mbuo ziangh haaix Saadaan daaih yiem nitv fatv houc, jiex gorngv taux wuov, mbuo zoux longx nyei jauv nor mbuo zuqc faix fim nyei. Mbuo zoux longx nyei jauv sienx Tin-Hungh sienx wuonv aeqv, mbuo zuqc faix fim nyei. Mbuo longc nzengc hnyouv sienx gan longx Tin-Hungh mbuo zuqc mbungh longx, mbungh longx. Saadaan daaih nduov meih liemh zeih ndortv oc mbuo. Liemh zeih ndortv mingh meih mv hiuv oc. Zungv meih hiuv duqv nor ziangh hoc jiex, ziangh hoc jiex mi'aqv, meih zungv buangh zuqc mi'aqv, waaic mi'aqv, meih sai jangx zuqc. Maiv zeiz hungh hec. Yie mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh sienx longx nyei jauv, mbuo zuqc kaux wuonv Tin-Hungh zanc-zanc jangx longx Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc longc noic diev jienv nyungc-nyungc kouv naanc mbuo buangh zuqc nyei, Tin-Hungh yaac oix njoux mbuo, oix tengx jienv mbuo diev. Yesu yaac tengx jienv mbuo diev. Ninh maiv oix bun mbuo caa yietc nyungc, taux mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc Tin-Hungh oix ceix bun mbuo. Yiem wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh oix goux longx mbuo oc. Koiv mangc jienv mingh mangc gaax. Bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh wuov, Tin-Hungh oix ceix en bun mbuo. Tin-Hungh korv-lienh mbuo, tengx mbuo oix, mbuo qiemx zuqc nyei ninh oix bun mbuo. Weic zuqc mbuo sienx kaux ninh mienh nor, mbuo zuqc gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv gan longx ninh, wuov caux jienv ninh zanc-zanc jouh ninh, ceng ninh, qiemx zuqc ninh nyei ziangh hoc ninh buatc mbuo nyei, ninh mangc jienv mbuo. Mbuo yiem haaix ninh yaac goux jienv mbuo nyei. Gorngv mbuo maiv kaux ninh nor, mbuo gengh wuov haih mingh dorngc nyei. Liuz nor sorry lorqc, wuov maiv horpc oc, zoux gau. Setv mueiz waac, da'yietv maaih biei nyungc, maaih buo nyungc. Da'yietv nyungc maaih biei nyungc. Liuz Tin-Hungh tengx mbuo dangv jienv maiv zuqc bieqc yiemh gen. Weic haaix diuc? Weic haaix diuc dangv jienv mbuo? Oix tengx mbuo lingh wuonh duqv njoux. Oix tengx mbuo lingh wuonh duqv njoux se daaih dangv jienv. Da'nyeic nyungc, Tin-Hungh nyei buoz zeix mbuo baamh mienh daaih. Tin-Hungh dongh naaiv nie nyei zaangc. Tin-Hungh dongh yietc dauh zoux mbuo nyei die, zoux mbuo nyei cien die wuov dauh. Da'faam, zuqc mborqv njaaux bueix jienv coux diqv mun. Mv baac ninh, mbuo zuqc mun ninh yaac zorc longx. Mbuo maiv gamh nziex Tin-Hungh, mbuo kaux wuonv Tin-Hungh. Ninh butv baengc weic bun mienh taaih Tin-Hungh yaac taaih ninh nyei Dorn oc. Da'nyeic nyungc maaih biei nyungc, da'nyeic maaih biei nyungc. Lungh ndiev maaih qiex nyei ga'naaiv yietc zungv yiem ninh nyei buoz-ndiev. Ziouv maaih lingc gunv jienv, gunv jienv nyungc-nyungc aqv. Yiem ninh buoz-ndiev ninh liouh nangh bungx mborqv daic oc. Da'luoqc nyungc nzorng ganh nyei gorx-youz hnangv daix mienh nor, maiv maaih yietc liuz nyei maengc yiem ninh. Mbuo zuqc hnamv mienh. Da'cietv nyungc hnamv mienh, maiv hnamv mienh daix, daic, maiv hnamv mienh daic nyei qaqv gunv jienv mbuo. Mbuo oix zuqc hnamv mienh, oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh, oix zuqc gan longx Tin-Hungh, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv hnamv ganh nyei gorx-youz. Da'betv nyungc normh maiv zeiz seix waac, oix zuqc ginv longx nyei nyungc-nyungc, nyungc zeiv, oix zuqc ginv longx nyei nyungc zeiv yiem mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo zoux kuv sic zoux longx nyei mingh. Da'faam maaih biei nyungc oc. Da'juov, a'hneiv zoux longx ziux meih zoux duqv nyei. Zoux hnyouv jangv tengx mienh, longc noic diev tengx mienh, zoux bun mienh zoux longx. Da'ziepc, meih haih benx dunh yunh nzoih nyei mienh, oix zuqc longc noic diev taux daauh. Gorngv mbuo oix benx taux daauh mienh, mbuo gengh oix zuqc longc noic diev nyei, nyungc-nyungc diev gengh diev kouv haic hnangv Yesu. Yesu zuqc diev mun, jangx ninh baaux nzung wuov. Yesu zuqc diev mun, zuqc cang nzopv, zuqc ding ziepc nzaangc jaax, zuqc mienh tuiv yiem nzueih zoux doqc mbuo. Mbuo zuqc diev gengh kouv nyei cingx daaih haih mingh duqv taux daauh benx dunh yunh nzoih nyei mienh. 11 nyungc, bungx laangc nyei mingh taux tin-dorngh, mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc Ziouv oix ceix en bun mbuo. 12 nyungc, oix zuqc kaux wuonv Yesu hnamv mienh nyei hnyouv. Yesu hnamv mienh nyei hnyouv za'gengh longx haic orqc. Yesu hnamv mienh nyei hnyouv, yie zungv piatv yiemc Ging-Sou mv duqv doqc orqc, yiem wuov. Yesu hnamv mienh nyei hnyouv, Tin-Hungh hnamv ninh ndongc haaix, ninh yaac hnamv mbuo ndongc wuov. Hnangv naaic cingx daaih mbuo oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh nyei hmuangv doic nor, hnamv mbuo nyei hmuangv doic hnangv hnamv mbuo ganh nyei sin, Hnamv mienh yaac hnangv hnamv mbuo ganh nyei sin nor, mbuo zuqc hnamv hnangv nor. Cingx daaih wuov maiv zuqc gamh nziex taux naaic. Jang yaac ninh mbuo gorngv taux mbuo zuqc kouv, buangh zuqc mienh zoux doqc mbuo fai gorngv ziex nyungc zoux doqc bun mbuo. Mbuo haiz qiex jiez gau mv baac mbuo zuqc tengx ninh daux gaux. Mienh, Ging-Sou ninh gorngv taux Ging-Sou mbuox mbuo oix zuqc hnamv ninh wangv. Mbuo nyei wangv, mienh zoux doqc mbuo, mbuo zuqc hnamv, mienh mborqv mbuo, mbuo zuqc hnamv ninh, zuqc daux gaux weic ninh. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih zuqc longc ziepc, longc noic diev taux daauh mbuo se duqv buatc Tin-Hungh, duqv mingh duqv taux Tin-Hungh wuov, duqv buatc Tin-Hungh, taux benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz oc. Liuz laengz zingh, laengz zingh yietc zungv, laengz zingh camv gau, tov Ziouv lengc jeiv nyei ceix en ceix fuqv bun nzoih meih mbuo yietc zungv. Ih hnoi daaih naaiv yietc za'gengh haiz laengz zingh haic meih mbuo wuov yietc zungv caux jienv. Yie gorngv daaih mv mengh baeqc, gorngv daaih mv bieqc hnyouv mv baac tov Tin-Hungh bun Singx Lingh ganh yiem meih mbuo nyei hnyouv zoux gong bun mbuo haih bieqc hnyouv haih mengh baeqc nyei oc. Hnangv nor laengz zingh mbuo daux gaux oc. Yie mbuo zien hnamv nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ziouv aac, ih hnoi yie doqc naaiv deix Ging-Sou, dorh naaiv deix Ging-Sou tanh taux yie mbuo nyei hmuangv doic muoz-doic yietc zungv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh bun Singx Lingh yiem dauh dauh nyei hnyouv yaac haih porv mengh bun dauh dauh, bun yie mbuo yaac haih ei jienv longc zoux mingh, bun yie mbuo yaac maaih noic maaih qaqv nyei hnamv yie mbuo nyei hmuangv doic, hnamv yie mbuo nyei gorx-youz, bun yie mbuo haih hingh jiex dongh hiuang orqv wuov deix. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv nyei en ih hnoi bun yie mbuo duqv hoqc taux naaiv deix jauv. Tov Ziouv tengx yie mbuo hietv jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei gan Ziouv oc. Yie mbuo dor-ziec haic, daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh.